Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī nei. Tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa mataʻeinaʻa nō Faʻie, i mua vau i te tahi atu tuahine, ʻoia atoʻa e peretiteni nā te tahi tāʻatiraʻa, e nō niʻa iho hoʻi i te parau nō te faʻaneheneheraʻa i te ʻoire nō Faʻie nei, ʻia au hoʻi i te arataʻiraʻa a te mau feiā fāriʻiraʻa rātere, i hōroʻa atu ia rātou. Tā tātou ia e uiui ra iāna te tahi mau manaʻo. ʻIa ora na, māmā. ʻIa ora na, te fārereiraʻa i teie nei mahana. E nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai te iʻoa o tā ʻoutou tāʻatiraʻa? Te iʻoa o tā mātou nei tāʻatiraʻa, ʻoia hoʻi ʻo Te Riʻi Noho Tua, Tomo Te Riʻi Noho Tua. Mai te mea ra teie mahana tē ʻitehia ra ʻoutou i te ʻohiparaʻa i ʻō nei i te tuhaʻa mataʻeinaʻa nō Faʻie, hau atu ā i pīhaʻi iho roa i teie vāhi faʻaʻamuraʻa puhi, e aha teie faʻanahoraʻa? Māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa tā ʻoe e ani mai ra iāʻu. Nō te mea, mai te mea ra teie tātou i mua i teie nei hora pape, teie vāhi parauhia ra, mātau-noa-hia e te mau rātere, haere mai e mātaʻitaʻi, ʻoia hoʻi nō te parau ia nō te puhi faʻaʻamuraʻa puhi i ʻō nei, Faʻaʻie nei. E mai te mea tē ʻite mai ra ʻoutou ia mātou i ʻō nei, tei roto ia mātou i te tahi taime faʻaneheneheraʻa o te mau ʻoire. ʻIa au ia te tahi parau tei hōroʻahia mai ia mātou, e nehenehe ʻia faʻanehenehehia teie nei ʻoire nō Faʻaʻie nei. Terā ia. Nō roto mai i te faʻanahoraʻa i te parau nō te feiā fāriʻi rātere, ʻoia hoʻi Office du Tourisme, hōroʻaraʻa mai i roto ia ʻoutou, te piʻiraʻa mai tā ʻoutou tāʻatiraʻa ʻia rave i te tuhaʻa ʻohipa faʻaneheneheraʻa. ʻOia mau ia, nō roto mai ia rātou te piʻiraʻa mai ia mātou ē, hinaʻaro rātou ʻia faʻanehenehehia teie nei vāhi, ʻoia hoʻi te mataʻeinaʻa ra nō Faʻaʻie. Teie ia tā mātou e faʻanehenehe nei, nō te mea, ʻia fātata roa te taime e hiʻopoʻahia ai teie nei faʻaneheneheraʻa te mau ʻoire nō Huahine nei. Hōroʻahia mai te tahi taiʻo mahana nō ʻoutou, e aha te taime e tupu ai te reira hiʻopoʻaraʻa? ʻĒ, hōroʻahia mai te reira taiʻo mahana ia mātou. Te taiʻo 5 e te 6 nō te ʻāvaʻe tiunu e haere mai nei. E tupu ia te hiʻopoʻaraʻa mātāmua i Huahine Rahi, taiʻo 5, e te taiʻo 6 i te fenua ia nō Huahine Iti. Te tahi uiraʻa hopeʻa nāʻu iā ʻoe, e aha te mau tiare riʻi tā ʻoutou e faʻaʻohipa nō te faʻaneheneheraʻa i te vāhi nei? Te parau nō te tiare, ʻua rave noa mai mātou, te huru tuhaʻa o te tiare. Terā ia tā mātou faʻanehenehe, ʻo manaʻo ra e faʻanehenehe mātou, tiʻa mātou ia te parau nō te faʻaneheneheraʻa. E aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra ia tāua? Te tahi poroʻiraʻa nō teie nei huiraʻatira nō Faʻaʻie nei, mai te mea tē ʻite mai ra ʻoe ia mātou e te faʻanehenehe ra i tō tātou nei ʻoire, ʻia tiʻa atoʻa paʻi ia tātou, ʻia faʻatura teie nei vāhi e faʻanehenehehia ra, nō te mea nō tātou atoʻa te maitaʻi, i roto i te ʻohipa tā mātou e rave nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.